la le chapter uverse number 41. Awushare nje bazalwane okubeke kule enhlizweni yami namhlanje. Yeah, can we stand as we read? Ambulela uThixo livulile angcwele so that sikwazi ukuyicacisa. Oyika ngoloyiko olukhulu. Bathona ukuthi ubani nakelo lento alulanyelwa nangumoya nalulwane. Cela ke sifumane ngenye translation xa sawuthandaza. Khona enye translation. Basoyika kakhulu omnye esithi komnye bethu umuntu onjani nalo ude alulanyelwe ngumoya nalulwane. Yeah, what kind of man is this? Ngubani na ke lo? Itsho enye ndithi. Kodwa luhlobo lomuntu onjani na olu? Bawo izwi lakho lithembekile libubomi liyaphila sincede ngalo namhlanje ngoYesu Kristu Nkosi. Amen. Singahlala phansi. Ndiyafuna ke bazalwane sithethe ngalamazwi. Lo ngumbuzo obuzwa ngabafundi bakaYesu. Emveni koba beye baba nobudlelwane noYesu. Bahamba naye kwiinkalo ngeenkalo bathetha naye badlelana naye. Bafumanisa intoba apha ekuhambeni kwabonaye zikhona izinto ezimana ukuba bhida zibamangalise kule relationship banayo noYesu. And basifumanisa uba banoxanduva lokufumanisa kabanzi intoba kakuhle uYesu lo ungubani. Ngoba awukwazi uhamba nomntu kakuhle ningazani. So zasikhona izinto doba bemva ukuthetha bembona ukwenza zasikhona izinto athi xa isenza ethetha bashiyeke benalombuzo uthi kakuhle ngubani lo. Uyakhumbula kwisiganeko apho uPetros wakhe wabuyela ezinhlanzini emveni kokuba ebiziwe nguYesu uba makamlandele. Waxelelwa futhi intoba ndifuna ube ngumlobi wabantu. But kwabakho nje into embuyisela kwinto bekade yenza le ikukuloba iinhlanzi. Xa uYesu emkhawulela ngantsasa ithile emfumana